Hola a todos, bienvenidos. Mi nombre es Laura y en este video abordaremos un tema importante para los amantes de los gatos. ¿Te has preguntado por qué tu felino hace ruidos extraños con la garganta o está mostrando síntomas preocupantes? Estás en el lugar correcto. Vamos a explorar las posibles causas y los pasos que debes seguir para ayudar a tu gato. Una de las causas más graves de los ruidos en la garganta de los gatos es la rinotraqueitis felina. Esta enfermedad, causada por un virus del herpes, puede llevar a neumonía y en casos graves incluso poner en peligro la vida de tu gato. Otra causa común de los ruidos en la garganta de tu gato es la laringitis. Este problema en general no es grave y a menudo se resuelve por sí solo. Sin embargo, es fundamental estar atento a la evolución y buscar atención veterinaria si es necesario. La parálisis laringea, aunque menos común, puede ser una causa de los ruidos extraños en la garganta de tu gato. Esto puede deberse a factores hereditarios o al uso de collares ajustados durante mucho tiempo. Los síntomas incluyen la incapacidad del gato para maullar normalmente y una postura de ortopnea. Por último, pero no menos importante, un derrame pleural. La acumulación de líquido entre el pulmón y su revestimiento también puede causar problemas respiratorios en los gatos. Esto requiere atención veterinaria urgente para drenar el líquido y administrar el tratamiento adecuado. Si notas que tu gato tiene ruidos raros en la garganta, dificultad para respirar, secreción nasal o cualquier otro síntoma preocupante, es crucial actuar con prontitud. La visita al veterinario es esencial para un diagnóstico adecuado y un tratamiento efectivo. Y aquí tienen, amigos, un resumen de las posibles causas de los ruidos en la garganta de tu gato y la importancia de buscar ayuda veterinaria cuando sea necesario. La salud de tu felino es primordial, así que no dudes en cuidarla. Si te ha gustado este video o si tienes alguna pregunta, déjame un comentario a continuación y nos escuchamos a la próxima. Adiós.